Ikhona indoda elulanyelwa ziimeko zonke. Ikhona indoda etshintsha isimo esixake nje nabafile, ngoba kukhona ukuthi bawuthola izinto mazihambi kahle, funeka uzicenge uhambe emathuneni uyonyikimisa ootata nomama omkhulu, ngoba isimo asime asivumi. Uzamana nempilo, ubuya emathuneni, isimo sisaqhubekeka, kodwa ukhona uJesu. Unyama amaphanasi amaqhinga ukhohlisa ixhela wenzele yana leya ushweleze kuzanyulukiswa isimo, isimo siqhubeleke, siqhubeleke sikudla, kodwa ukhona uJesu, ukhona uJesu, ukhona umNazaretha. Ukhona umNazaretha, ukhona umNazaretha, ikhona indoda yempi, ikhona umafuka najike nabakubi angakushintshela isimo sakho, akafuni ibhonasi yakho, kodwa udinga umntu azawuthi ndohlulakele. Sinikela kuwe isimo sakho, sinikela kuwe isimo sakho, sinikela kuwe isimo sakho. Akwenzeka afike ebantwini belile inyembezi zenhlungu, abashiye besakhala inyembezi zenhlungu. Vamise ukufika abantu bedabukile, abashiye bejabulile, behlabelelayo. Ufika kuseni sebethi abantu bancedile ngaye, ezokunika injabulo. Shintsha isimo, shintsha isimo. Indoda ingasahlali phakathi kwabantu bawuthwane, lithi iBhayibhile ayifudukile elokishini, iyohlala emathuneni iphila ngenxa yesimo. Mamuthwane, praise God, uJesu wayehamba indawo yonke, indlela yakhe engekufuphi emangcwabeni. Lithi iBhayibhile mayegqitha umda waseMagathale, amadimoni, amadimoni azithethela mnuka, athi yine nathi nawe nyana kaThixo, yine nathi nawe nyana kaThixo, yine nathi nawe, ngabe uzoshutshisa phambi kwexesha yini? Lithi izwi lenkosi, athi amadimoni sivumele sihambe simshiye lo mntu. Lithi izwi lenkosi, uJesu ambane wakhuleka umuntu babuthwane, satshintsha isimo, satshintsha isimo, satshintsha isimo. Mayifikile siyatshintsha isimo bomntu. Andikhulumi ngokufika kwesonto, mhlawumbi kudala wabiza amasonto, kudala kungena abathandazeli kwakwenu, kudala uthandazelwa, kudala usenza imigudu, kodwa isimo siyaqhubeleka nangokudla, kodwa ukhona uJesu, khona uJesu. Shintsha izimo. Nokaze yena 12 years, ithi izwi lenkosi, babuthwane idleke konke yayinakho, ive ubunzima kumagqirha wonke omhlaba, ise yakhupha, yakhupha newugcina imali. Lithi izwi lenkosi yava ngoJesu waseNazaretha. Lithi iBhayibhile kwakunecrusade enkulu ngakujwane, the way ekokugcwele ngakhona wayengakwazi ukufikelela. Lithi izwi lenkosi ngabantu ababemnqungile, le ntokazi yayidinwe inhlungu, yayidinwe sisimo. Lithi izwi lenkosi. Athi akunani noma kanibekanga sandla ukuthi ningachukumisa umququmbelo wengubo yakhe. Isimo sam singatshintsha. Lithi iBhayibhile wachukumisa umqukumbelo wengubo. Ntombazana ibulaleke for 12 years. Inethombe legazi. Umntu onethombe legazi. Kwi-Old Testament babuthwale wayengavumeleki uba makaphile phakathi kwabantu. IBhayibhile wawuchukumisa uJesu. Eyi, chukumiswa angachukunyiswa. Chukunyiswa angachukunyiswa. Andaba noma sisifo seminyaka. Kodwa mina namhlanje ikhona indoda angayichukumisa shintshe isimo. Shintshe isimo. Shintsha isimo. Shintsha isimo. Chukumisa washa konke. IBhayibheli uJesu wasingasinga esizwe kunamandla khona aphumile. Asinga ukhona into eyenzekile. Khona okwenzekile kwamnuka. Ithi iBhayibheli wakhe sasingasinga intombazane igwajiswe saba. Ayibonge inkosi yethu. Ithi iBhayibheli amehlo kaJesu nentombazana ahlangana. Alibonge igama lenkosi. Mayihlangana. Yabe sesithi ndimi okuchukumisile. Wabe sesithi uJesu hamba uphile ungaphinde wone. Alibonge igama lenkosi. Indoda mama uklasi eyayina 38 years ibulaleka ingenamntu okuyinceda lithi izwi lenkosi Bayakudala kwakufika ingilosi ifika ingene echibini lesinowa iwaxhophaxhopha amanzi bonke abantu abakhulayo esixekweni babaleke bangene but le ndoda yayisiqhwala kwangekho mntu ayifaka emthobeni kwangekho mntu ayifaka emlanjeni lithi ibhayibhile kwafika ujesu wakuyafika ujesu fika ujesu bawuthwala watshintsha isimo somntu obulaleke for 38 years wamshephile uJesu uguqula amanzi emshadweni ubuyisa mamuthwane ijoy yomtshato ngoba babuthwana imitshato iqala kahle dams kube khona ijoy phakathi nendawo ihambe liphela uthando kodwa praise God layekana kwa-invayithwa indoda yomtshato phakathi nendawo makuphela indaba yomtshato wathi umama kaJesu ikhona indoda eningayibiza ikhona indoda engawuhlaziya lo mtshato ikhona indoda engawuvuselela lo mtshato egama layo linguJesu. Engiqedile. Funda sizothandaza. Sengiqedile. Verse 1. Verse 1. Kuthe ngomhla wesithathu Oh my God. kwabakho umsitho eKana yelaseGalili, waye unina kaYesu ekhona. Oh my God. Yebo ma. Wamenyelwa ke uYesu kwanabafundi bakhe emsithweni lowo. Ukuthi mntatu bani? Gcina litshona. Mntaka gcina litshona. Kungaba uhlakanipho okukhulu. Ake ngiqale ndithi kuyingozi enkulu. Umngene emtshatweni ungambemanga umnikazi womtshato. Kuyingozi enkulu ukuzimanya ngeqhina lomtshato ube wena ungatshatile.